Rengang jang ben kaca song nan kroi krepen. Ili tum Guwahati High Court long case pidam lo. Case ki pidam pen. High Court order. PPSC long live, Sikh Sidhu long live, Sikh Sidhu long live, tribal unity long live, tribal unity long live, Ramasam long live, Habib Pinto long live, Habib Pinto long live, Karbir Richard long live, Karbir Richard long live, no to namaste, no to namaste, Empowerment, Empowerment, PPSC long live, PPSC long live, tribal unity long live, tribal unity long live. Karbiang long rat lapen and sihil sarat pan tame nang litum media true pen nilitum kardom pa jiriglo pini ladak haflong long hunger strike do that api lapen difu long do that api huthot pini west karbiang long ki thomang deng lo dak nange donang ko bang ke lahen lo nilitum ladak son ke bagdo appoints and pon lo la song bong pen ki sig jit bang ke lalo articles 244A ili tumphan more than 52 years tanglo nang antame nang implement bipedet labang so implement je phan immediately government atum la non constitution amendment hut 125 amendment hut tame ke poni phan ladak mang claim pon unangi ubang nilitum hunger strike pen tame nilitum government han kapali phan isia message pilo adun thu bang la henlo 125 constitution amendment long articles 280 hala ilitum tangka ka chuhang dun hala bang so towar bang ilitum dak six schedule pen contradict do koklo sila bang so contradict ka paviderji apansi la 125 amendment lo articles 280 a bill pon sitame six schedule a spirit bang padu pen si claim ponaing pusi articles 275 clause 1 along wateng pen si claim nangi pusi ilitum pupon lang pon jong pon lo lason thak thak si adak minangan dolang appoint minangan dolang nil tumke jong pon PGR VGR along le lake eviction ke claim nangi pu order Supreme Court pen ke doed lo lason thak thak si the Assam Land and Revenue Regulation Act a manual long lo hala dak rules 18 na teng pen ke eviction mata claim un lo pulo sitame piniar nianta eviction claim I headed Karbiang Long Autonomous Council atum laso bang rat phan ka chubai ing ton melo lapen non mat labang so eviction lang tum claimi plutang te claim serak nang pobusin itum putot dakwan pang dak montulo la ili tum phan ke pulo 6 sidula arona teng pen tum phan nang pulo lake tribal areas asila tribal areas along bang ke inglong aso tum phan ansi tum phan kapanong lo laso porsi ilitum ladak trading puno kapre ka hawang antame ilitum inglong so tumsi dak bangke kipu paralam gali 100% kilong ni apansi dak sik constitution validity mande ajakong ke tumhan nang pilo sitame ilitum non ke namtang poran mangladak trading license tamil tumhan aron re pen kipi pen chenglok kadu ko ve masi ilitum ladak illegal pen pusi nang endunar lo nang che jog donar lo Bihar Bipata non tribal satum trading tame nang aron repen en bor idet lapen hala council atum tame hala aron lang lepin lang litum phan koson lone tangka maha pen lone kupi pen lone hala tum chapalong lok po pidet lason sintum theklong lok jila lasila hai hui bangke constitution pen lang lo lo tangte lake ingthan et unlo lapen APSLC tum power wang te lake nitum ke ingthan et bu illegal pen trading license ke entum han an ke lake ingthan et po aki mi ki pi ke lake api lam lal asinon Karbiang Long Autonomous Council tumta non ki dobom council tumta under the leadership of Tuliram Ronghang tame lake lang pa me nahi alang li ta jong si alang li ta illegally alang li tum trading license ke en ki pitang do kok lo te lake alang li ta ingthan un ingthan der nang punot si aki mi ki pi thi ke lake no point lake question that is not arise walam lal